Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onoráttu uggúa bicí fúnile kúci laibó de héilla uggúa hóbor loi házir óiyum. Arkanor Mog bagir sairgán garí furaiya furaiya tablet hotó billion dollar thiañ aiyé bóle. Iín de asé militariye Mandelettú aner de héçe dóri félaiye. Toi yián de asé Mog bagi ókkol e loráir mazé tiki tákon, eilla thiañ foicá loi fároton, hítara dollar thiañ óilde dana. Toi iín dóri félaiye, iínor babute añí onoráre céc forzonto daháiyum, incállah hoiyum. Toi azi óilde 23 tarík, 8 mac, 2026. Onorá yó faile céc forzonto sáte tákon, onottú bála lagile mor bura buri murubbi ókkole sai farban share gorí diba. Tobe e Mog bagi iíne de asé bibinno zagattú, Cinottú óite, éilla de asé Céngeccangottú óite tablet ókkol aní aní Bangladecót fargarai der, tarowan bábe fargarai farer tará. Tará de asé untú rasta cúida, intú de asé Bangladecór ekkultú sur gorí fargarai duwa. Toi untú Indiyat der, intú Thailandot der, tarár códori óilde banaiya ba tablet. Taráttu híin de asé dollar thiañ hámaiya fán óiya. Toi tará átiyar gom gom zurai farer de híin loi. Toi militariye yar agottú onorá deikkó, éilla faáror bútore boro factory banaiye de, yaba tablet toiyari gorer de, guñça furai de félail de. Toi aziya yó ham yían óiye. Mandelettú de asé, óde óde Mog ókkol héçe yó asé, héilla de asé Mog bagir faáñti ókkol héçe yó asé. Toi boro boro sairgán Prado, éilla super car ókkol loi, iín loi de asé garí furaiya furaiya direct yaba tablet. 14 point hodún million asé bóle dana. Onorá dekór ottú guñça faár dol tolo giyé de. Toi iín de asé ho billion bóle híinor dam hísab goille. Sairjon manúic loi garí só dóri félaiye, militariye sek gorer de éçe Mandelettú aite. Toi éçe de asé híin loi zorito aró de asé 20, 30 zon manúic foijjonto itarare sek goríyore Mog bagi loiyore link goijjá faiyé. Toi iínor de asé ek kuaror mazé zonombor ziyól maribó buli hoi Bormá sorkarottú hoi diye. Toi ítara aró hora security dibálla fotór mazé éilla hoi hoi diye. Toi iín de asé Mog bagi ókkolor itará tiki táke de loráir mazé, baade de asé Mog ókkolore beton der de, ar de asé tará tuañ gorí de, iín loiyore. Kiyólla tará bibinno fotóttu de asé, éilla ítaralla bandá nai uá. Tará de asé Rengumor bútore de Mog bagi ókkol goille, untú de asé Irabuddit, tará zedún bagi ókkol asé, bagi loi, ar de asé zedún Arkanor mazé óite fura Memanangete Belumor mazé bagi ókkol, dai ókkol asé, iín loi de asé Mog bagi ókkol link goijjá, tará loi agreement goijjá. Toi oinno state ziín asé, iínor mazé de asé border nai uá. Behiccá border foijjé de Arkanor border loi, toi Bangladecót fargarai farer, untú de asé Indiyat fargarai farer, híin loi cúzuk itará Mog bagi ókkole faiyé. Toi iín dóri faijjé de yián de asé boro kúcir hotá. Añí onolla arekkán hóbor aní de, Arkanor mazé Mog bagi loi militari loi lorai onor zoriya, hás gorí Mo hoó de yián militariye peleng loi hámla gorí sáf gorí dóngco gorí félaiye. Tuañgor tuañgor manúic accíl de, iín de asé oinno mikká dai ói gorí gonda gún asé de. Eçé de asé, yar agottú onorá fúinno, Punaijong hoó de yiánot uggúa maiyafuare Mog bagir ódode sairjon maincé de asé dóri nizaiyóre rape goríyore mari félaiye de. Toi hér de asé maiyafuain morotfuain beggún Mog bagir mazé goilla. Toi hítara goré de ódode. Ar de asé tará bisar goré. Gelde haliya ódode Mo mazé ekkán fara mazé, ek góror mazé egena kúalai Mog bagi hísabe taráre zaga duwa. Toi egena kúalai táikke ek góror mazé uggúa maiyafua hamil ola 9 maicca kuweng. Héilla maiyafuare dó dhañdi gorí sulai loi beggún nigiyói. Lastitte dóra aiyé. Dóra ai ódode Mog bagir torfóttu ítare dóriyore sáza dibálla héilla de asé aine motaf zeilla sáza aiyé héilla dibo hoór. Toi uitará hoódde ki íte no buzé ikká hoór. Kintu de asé hítara éillare tarár bútore rape gorér, dhañdi gorér, toi gorí gonda faile mottor mone hoóde éilla zulum gorér. Toi hálot éilla, kintu duniyaiye hodún buzé de añára Rohingyar bútore dhañdi gorér, giya gorér. Kintu de asé tarár bútore bicí nai, tá baki tará duniyar muúntu no hoó de, ezzonor bonnai ezzone no goré de. Toi iín onoráre saibálla hoiyóre ainnóm de. Toi onorálla buli ainnóm, onorá yó oinno mikkáttu hóbor sai faribá, toi hóbor gán eddúr, faille mor bura buri murubbi ókkole sai faribá, share gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkanor ziyán Aikka bore Irauddi loi border Guam Nune buli hoó, yiánor mazé Yonson Ruwa buli hoó, ekkán fara asé. Yiánor mazé militariye beci zobordós hámla goijjé gelde háliya. Ekkuar mazé 16 zon foijjonto manúic mori giyói, aró de asé bec kessú dheñr óiye, inor kessú hóbor asé. Arekkán hóbor de asé, Rengu mazé hon tel loiyóre cómoccá fori giyói, age ekkán femili ottú dui bissá ek háftar mazé estemal goittó de héçe, 175 gán farar mazé Rengu mazé sorkari elan goijjé de. Macór mazé dui bissá tel use gorí faribó de, yáttu bec di no faribó buli hoói, giya limit gorí diyé. Toi eilla kessú hóbor añí onoráre hoiyúm incállah. Gelde háliya de asé Mondur Andang ziyán asé, yiánoré Moga namor mazé Indin buli hoó. Yiánot main bom furiyóre de asé, fuain kélar de héçe gura gura fuain de, 7 bosórottú lóti 15 bosóror bútore fuain 10 zon foijjonto áttin siri giyói. Toi iín kiyór mainor mazé fuittó hoilé, Mog bagi ókkole hoitó de asé, iín militarir main, militariye buwái aijjíl de héilla mainor mazé farailla fuain ókkol foriyóre dheñra óiye de. Aró bout zagar mazé moijjíl yar agottí yó tará hoitó héilla hoó, kiyólla farailla ókkolottú basibálla. Main iín addíga tará buwáiye de. Itará buwáiye de hín de asé, añárar mujahid ókkol zaiyóre de asé, héçe larái gorér, bibinno zagattú solasol goré, iínor zoriya tará main ókkol buwá, lastik de asé, farailla fuain ókkol de asé, éilla farailla bura buri ókkol, honó hame cóare giyé, honó kélar mazé fuain de kélaitó neelile, héçe de asé main bom ókkol furiyóre, lussan ókkol óde. Toi kiyólla tarár uore elzam no aiyé fán, militarir main buli hoiyóre, hoó, aró de asé tará ki dahá, farailla ókkolottú nam loibálla, main ókkol tuwai tuwai de asé, ziín ókkol main tuwa de jinis asé, iín loi main ókkol tuliyóre duniyar muúntu dahá. Toi arekkán hóbor ziyán de asé, Guamrune buli hoó, Guamrune Irabuddi loi Arkanor bodar loi bazaiya. Toi Guamrune híyanor mazé de asé Yoncor Ruwa buli hoiyóre ekkán fara asé. Fara híyanot gelde háliya ze hámla gún goijjé militari aiyóre, Serung óite, Pungri Cong óite, héilla de asé bibinno zagar mazé hámla goijjé de héçe, ekkuar mazé foóir bana félaiye. 16 zon ek fúañti mori giyói, farailla manúic, héçe de asé aró bec kessú dheñr óiye. Toi militarir torfóttu hoitó hín de asé beggún Mog bagir giyar uore saiyóre hámla goijjé de, Mog bagiye pawon goijjé asé, moijjé de héçe. Toi yián héçe kiyólla hámla goré hoilé Guamrune hoó de héçe de asé, Arkan céc eriya. Toi eçé Mog bagi ókkolor zaga ókkol, ziín fara ókkol de asé, tará kobza gorí loi raikké, iínor uore hámla goré de. Toi itará hoitó ki hoó, morode hín de asé farailla manúic hoó. Toi ehón Mog bagir zoriya ódode farailla am manúic ziín asé, iín bát hoóriyo duk far, ham horos goríyo no farer, kiyólla Mog bagiye larái gorónor zoriya militariye doriya bon gorí félaiye, rasta bon gorí félaiye, eilla hálotor uore. Toi ehón farailla moilleyó farailla morer, ar de asé hái no failleyó duk faileyó farailla ókkol duk far. Mog ók, aziya de asé Murung ók, ze honó zat, am manúic ókkol lussan hádduwa. Toi militarir torfóttu honó ottór mazé no hoó de esposto bábe Mog bagi ókkol moijjé de héen hoiyóre. Toi arekkán ziyán hóbor hoiyúm hoiyí, Rengumot ehón de asé ziyán Iran ar de Amerikar larái zoriya duniyaiye tel loiyóre beci muckilot fori giyé de onorá dekór. Ehón de asé Rengumor mazé, Rengumor adalotor mazé fáisala gorí diyé de hoilla kuthor mazé 135 cán Rengumor eriyar mazé tarare limit gorí diyé. Tel ókkol de asé tará ya kini faribó de dui bistá. Age de asé ekkán femilittú ek háftar mazé dui bistá estemal goittó de héilla tel, ehón de asé, ek macor mazé dui bistá estemal goríbo buli hoói, kuthor mazé fáisala gorí félaiye ekkuarot. Kiyólla foroborti dai de asé duniyar hálot mozin zaiyóre tel loiyóre hoctho faibo de yíanolla. Ehón Amerikaye Iranor uore bibinno dec ókkolottu hóran mage ba mager Iranore pabonti maribálla. Ki loi? Amerikar pabonti loi ham no de tolla, hórat hoilla mager de, hítaralla honó bebocá no goríbálla oinno dece. Toi aziya lóti cúru ói giyói Iurópor dec ekkán ekkán fáisala diya. Ki hoilé Amerikar hotá loi añára Iran loi honó giya honókkán bebocá no gorí no táiyum, añára de asé Amerikar hotá loi no soliyum buli hoi ekkán Iurópor, Slovakia né ki nam hoiyé dec yíane aziya elan gorí de félaiye. Toi ekkán ekkán muk kúli zargói. Donald Trumpor hotá honó duniyaiye no manibó, kiyólla tará de asé onniyai gorédde hétolla. Onoráttu uggúa beci fúnile kúci laibo de héilla uggúa hóbor loi házir óiyum. Arkanor Mog bagir Sairgán gari furaiya furaiya tablet hotó billion dollar tiya aiyé bóle. Iín de asé military ye Mandalay ttu ané de héçe dóri félaiye. Toi yián de asé Mog bagi ókkol e lorair mazé Ekdin ói zaiboi fozor, añárar hók kini añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din añdár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.